Hello guys, welcome back in my channel. To aji rati apni khan ke ekta bunjai dibo. Etu manu pra aro mota khan tu kuta nishina ase koina video bana tu aro bi reply dise, etu huni lobi de. Kuntu true false kuntu thakibo, apni khan bi comments kuribi de. To etu la video tu apni khan bi sai lobi. Moi la viewers khan kiman jon ase, ami khan kiman jon para sai ase, sai na thaka khan para janibo. To last time moi ekta video mota khan tu kuta nisna ase koina ekta video banaise na. To etu sob mota khan ena tu koa nai de moi. Sob sob jaga de ena tu koise hoile bi sob mota ena koa nai. Video de bhal para huni kena sa khan karne to yate eku galti nai moi hisab te hoise koile to. To kunba manu to understand kuribole napara khan, tai khan to gussa uthi ase na, moi eneka bana karne. To bishi bhag mota khan para comments kurise to kunba manu to understand kuribole napara khan to gussa uthi ase, aro kunba to ni tai khan ni understand kuri loi, nijor nohoa karne, aro nijor nohoile to ki ase na, aro nijor nohoa piche te to ki hobo koina ena understand kura khan bi ase. To yate moi kobole mon ja to sob mota ena bi koina bi thaka nai de. To sob sob jaga te ena to hoise, to sob mota khan hi kuta nisna ase ena bi koa nai. To kunba manu to first day para sai kena last tak sa khan para to buji kena thakibo, hoile bi first ni huni kena gussa utha khan aro reply dia khan, comments dia khan na, ami khan karne koa ase. To khushi khushi video sa time te na, starting para last tak eneka sabi, half half sai kena aro misa misi la comments nidibi, misa misi la reply nidibi de. To understand kuribole para khan tu kure. To kunba manu tu koi ase, "Apni ke log pa la mota khan nisna nohoi. Aro apni la mota nisna nohoi," ena koi ase na. To yate moi kobole mon ja to, moi ke log pa la mota khan tu na, bhal bhal mota log pai. To etu para koi ase, apni khan la age te bi contents banai kena ja time te galti nokuri kena tu kun bi nathakibo na. Kun kun bi, apni hobi, moi hobi, ek bar tu galti kuri kena thakibo. To misa misi reply nidibi, misa misi la comments nidibi. Thik ase? Misa misi moi ke aro etu maiki para sob mota ke blame kuri ase. Etu maiki kun ase? Etu maiki para sob mota tu kuta nisna ase koi ase. Tui la kan biya ase. Kan tu na, tui la kan tu sapha kuri kena hunibi, thik ase? Tui la kan bhal para sapha kuri kena hunishe koile to ki tu ki ase koina bujibo, ki tu ki ase koina ami aro video sa time te first day para last tak saishe koile ami sob tu bujibole paribo. Aro ini nuhuna nisna, huna nisna eneka sai na manu ke khushi khushi reply nidibi, khushi khushi comments nokuribi. Thik ase? To moi la viewers khan, ami khan moi la kotha para kunba manu hurt kuri kena ase koile to maaf kuri dibi na. Ekjon ekjon ke maaf kurile naparishe koile to ki hobo? To etu la video te to apni khan ki dikhise, ki eni huni loise na, ki eni apni khan bhal para buji loise, etu apni khan comments kuri moi la de de. To moi ekta apni khan ke janai dibo, mota khan koa tu duijun mota ke koi na ekta ke koi, aro kunuba mota khan, kunuba maiki khan koa tu eni ekta ke koi na duita ke koi, apni khan etu comments kuribi. Aro ekta kobo, moi bhabna te tu na, moi la bhabna te tu mota khan koa tu sob mota khan ase. Aro kunuba koile eni duita, tinta, charta enia mota khan ke kobo. Hoile bi na, tai pra koa tu iman false te koise de. Hoile bi moi bi eku nahoi, maaf tu kuri dibo. Apni khan bi maaf kuri dibi etu ke na. Kile karne kunuba tu eni mistake bi kuri na thakibo pare etu na. Hoile bi hoi content creators ekta, YouTubers ekta hoile bi mistake tu thake de life te, hoile bi tai etu moi ekta kobole mon thaka tu tai kile video tu delete kurise etu bujibole mon jai na. Video tu kile moi hala bache de kile delete kurise. Aro ekta kotha, moi ke kan dinga koise na. Acha, apni etu de pra bi bishi mistake hoise de, bishi galti hoise. Kile karne apni maaf mani bole ase manu khan ke na. Manu khan ke maaf mani bole ase, kile apni aro bi manu ke insult kuri ase? Apni kan dinga thaka karne na, apni la kan etu sapha na kura karne apni inika hunise, inia na buje. Moi la kan tu na, apni la kan de pra bi moi la kan tu bhal hobo pare de, life te. Ha? Etu jani na thakibi. To guys, apni khan ke koi dibole ase. To Tai bi mistake tu hoise, hoile bi tai nimite bi maaf kuri dibi hoile bi na. Next time nimite koa la ase de, inia video kitia bi nabanabi apni. Aro video de na, ini apni maaf manibole thakile bi manu ke aro over insult nakuribi. Jane, etu jani na thakibi. Etu apni la adat tu change kuri na thakile na, bhal hobo. Nahoile to apni la etu adat tu change nahoile, apni ketia bi content creators na nauthabo. Etu jani na thakibi de. To moi ekta kobo, apni bhal hobole nimite, apni janibole nimite, apni bujibole nimite moi etu video banai na YouTube te bi halise, aro Facebook te bi halise. To bishi manu pra sai loise apni la video, viral kurise. To etu buji na thakibi de guys, apni khan sob manu khan ke bi etu kobole mon jai na moi. Apni khan buji na video tu banabi. Aro ekta kotha jani, apni khan ini maaf manibole thakile bi manu ke aro bi insult nakuribi. Etu jani na thakibi de. Direct maaf manibi aro maaf manibole mon thakile kun pra video banai dise etu manu ke jai na janibole dibi. Ini moi mistake hoise, inia inia etu next time te pra apni khan bhal pra buji lobi de guys. To ekjun ekjun pra maaf nadile manu kinia thakibo na. Ekjun ekjun pra maaf tu nacharile manu kinia thakibo na. Etu karne apni khan bi tai ke bi maaf kuri dibi de guys. Moi la supporter. So.